Laundry khan sungah dryer i cih pen a thupi khat hi inah, puan a keusak naset dryer mataw, a huih lawng. Dryer huih, dryer pen huih lawng tawh kizom hi inah, tua a huih lawng tawh kisai zong limtaka i sin a kul le i theih a kul hi inah, inn tampi tak bel, inn that khat khawng bek hi lel inah, dryer le inn pualam pen kigamla khol lo. Ahi hang inah inn sang le inn gawl pawlkhat pen a huih lawng kizom suak ahih manin tua pen a sian ding thupi mahmah maw, kum khat khat vei, kum nih khat vei peuhmah i hah zel kul inah, tun hih dryer pen bang sungah a kituam ma, kilamzia, kibawlzia hih en dih ni maw. Tun hih bang pen dryer, laundry dryer kizopna hi inah, hih lian pen bel a gas, a laundry pen a satsakna pen gas, natural gas kizang hi in cin, laundry dryer panin a hiah kizom to ding hi inah, hihte pen limtaka kituam to sitset ding kideih hi. Hih pen bel pi 35 kan sang thei lo ding ci hi inah, sau thei lo ding ci hi inah, hih en toto leng inah, hiah zong nail plate mah ci inah, pualam pan inah, screw khawng ahi zong, sik tukelh khawng ahi zong kikelh khak loh nading inah hih tak kidal hi maw. Tua ciang inah pi 35 i cihna sungah hih bang dan inah a kawi 90 degree mataw, elbow a kawi om tak ciang, a kawi khat om sima pen pi 5 ta kidok lianlian ahi ve. Tua hi inah hih kikal bang pen gentehna pi 10 hi ding mataw, hiah pi 5 hi leh pi 15 hi ta. Hiang pai to ding, pai to ding inah, hiang kizom to ding ci mai ni. In hih ciang bangah pi 20 ahih leh zong, hiah kawi to leuleu ciang pi 25 hi to leuleu ding ci hi. Pi 30 kan a kheng thei lo ding, pi 35 ka cihna, pi 35 a khen leh tua a mu zo ding, a laundry, a dryer a set, a booster khat kisam maw. Tua i theih ding hi in cin. Tua ciang inah hih lian pen a kithuah tak ciang inah zong, a ken pian ding, damdama kahto ding kideih maw, damdama kahto ding kideih. In suk lo ding, kahto ding, a sa teng pen kahto hiauhiau, kahto hiauhiau ding tua kideih hi. Tua pen bel dryer tawh kisai.